Махуэшхуэ ухъу, Нарт. Уэри сэ си гуапэ хъуам, ныщхьэбэ дызэхуэзам, мис мыпхуэдэу доуэршэр. Куэду си гуапэ хъуа, уэ, уэр щхьэкӏэ къеблагъэ жысӏэн сэ. Япэ дыдэ дунейм дэнкӏэ адыгэ, абазэ, къуэш, шыпхъу щыӏэмэ, псоми сэлам гуапэ дыдэ изохыр. Сэ Акъейхэ Исхьэкъ, си анэ Къардэнхэ ящыщщ. Къейсэр къалэм сыкъыщыхъуащ, Къейсэр Узуняйлэ жыхуаӏэ щӏыналъэм сыкъыщалъхуащ. Си къуажэм и цӏэр Хьэпэщӏей, тыркубзэкӏэ жыпӏэмэ Ташолук жаӏэр. Хьэпэщӏей къуажэм илъэситху дыдэсри, итӏанэ Къейсэр къалэм дыкъэӏэпхъуэжри, адэкӏэ Истамбул дыкъэкӏуэжа. Апхуэдэу щыӏэс. Зэдэлъху-зэшыпхъур хъыджэбзитхурэ щӏалищ дохъур. Псори. Итӏанэ хъыджэбзхэм ящыщ псори яшащ, щӏалэхэм ящыщ сэрэ зы къуэш нэхъыщӏэ сиӏэс, ари Лондон щопсэу. Дэ тӏум къэтшам, абы фӏэкӏа псоми къашащ, яшащ. Апхуэдэу дэри дыкъыдэнэжащ. Абы щыгъуэ, yani, нысэ къэдгъуэтыну хуейщ. Subliminal message. Ар мессажу хузогъэхь, аращ, Нарт. Япэ дыдэ Нарт си къуэш, иджы дэ адыгэу дыкъалъхуаси, дунейм дытетыху Алыхьым адыгэу дытету насып дыхуищӏ. Сэркӏэ ди бзэр, ди хабзэр дунейм егъэлеяуэ мо хэхауэ, ӏэтауэ, къабзэлъабзэу зы хабзэси, Алыхьым ар дыхъумэн насып дыхуищӏ. Аращ сэ мы дунейм сытетыхукӏэ, сэ сытыркум, сэ сыхьэрыпӏым, сэ сыурысӏым, сэ сыадыгэс. Дэнкӏэ сыкӏуэми, дунейм дэнкӏэ сыкӏуэми, си адыгагъэр, ди къуэшхэм ди абазагъэр зетхьэну яужь дитщ. Абы щхьэкӏэ сэ, псалъэм папщӏэ, университет седжа нэужь абы ипэй, си бзэр мо сыщыпсалъэм, сэ сыадыгэу сыкъалъхуаси, мы бзэм елъытауэ зыгуэрхэр сщӏын хуейщ жысӏащ. Ар щӏалэгъуалэм къыгурызгъэӏуэну, сэр-сэру сщымыгъупщэну, утыку къислъхьэу, апхуэдэу сэ дунейм сытетыху, си гъащӏэр, Алыхьышхуэм къызита гъащӏэр мы дунейм сытетыху зесхьэну яужь ситщ. Абы щхьэкӏэ программ къыщезгъэкӏуэкӏым, мыскӏэ ар спикер, дауэ жысӏэн ар адыгэбзэкӏэ, sunucu жаӏэр тыркубзэкӏэ, sunucu и уэрэд жызор, тыркубзэ адыгэбзэкӏэ къызогъэкӏуэкӏыр программхэр. Адыгэбзэкӏэ уэрэд жысӏэну яужь ситщ, Нарт. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, анэдэлъхубзэ жаӏэр, анэдэлъхубзэр егъэлеяуэ ӏэфӏщ. Япэ дыдэ уэрэд жысӏэну сыхуежьа зэманым инджылызыбзэ зы уэрэдыр къасщтэсэми и макъамым адыгэбзэкӏэ псалъэ тестхащ. А пщыхьэщхьэм япэ сахнэм утыку сыкъыщихьэм, жысӏари, ныщхьэбэрей адыгэхэр е къызэдэӏуэнущ, ӏэгушхуэ къеуэнухэщ, е жысӏащ страхужынущ, жысӏащ. Си гур мо апхуэдизкӏэ гъэщӏэгъуэну стехьащ сценэм. Итӏанэ а уэрэдыр яхужесӏащ, гушыӏэ уэрэд тӏэкӏу сытхат сэ псалъэхэр сысейуэ, макъамэр жызори инджылызыбзэу. Итӏанэ егъэлеяуэ ягу ирихьащ, ӏэгушхуэ къысхуеуахэщ, абы сытрагъэгушхуащ, Нарт. Абы нэужь дэнкӏэ сыкӏуэми, иджы дунейм дэнкӏэ, псалъэм папщӏэ, Европэми сыкӏуэми, хэкум сыкӏуэжми, дэнкӏэ дунейм дэнкӏэ сыдэӏэбэми, япэм сэ сыадыгэщ жызоӏэ. Тыркум дыкъыщалъхуащ, Тыркум дыщопсэу, ауэ дэ дыадыгэщ, дытыркуӏым, дыарапӏым, дыурысӏым, ар нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу, дэ дыадыгэщ. Дэнкӏэ сыкӏуэми, къезгъэщӏэну яужь ситщ, Нарт. Псалъэм папщӏэ, иджыри Нэгъуэщӏ зыгуэр жысӏэнси, ар нэгъуэщӏ зы къалэхэм сытхэм сыкӏуэмэ, сызэрадыгэр, бзэ сызрийр, хабзэ дызрийр, дэнэ дыкъыздикӏар яжызоӏэ. Утыкум зы адыгэбзэ уэрэд яжызоӏэр, уау, сыту гъэщӏэгъуэн, сыту бзэ гъэщӏэгъуэн игъащӏэм зыхэтхам жаӏэр. Мис уэ ущӏэ, Нарт, гъэмахуэхэм сэ мазитху, мазихкӏэ Грекым сыщыӏэс. Абы кхъухьым сыщолажьэ, entertainment department, абы икӏи уэрэд жызоӏэ, икӏи мысту. Дауэ жысӏэм, программ къызогъэкӏуэкӏыр. Ахэми яжызоӏэ утыку сыкъыщихьам. Иджы жызоӏэ, иджыр къэс инджылызыбзэ, французыбзэ, итальяныбзэ зыхэфха къыщӏэкӏынщ уэрэд. Ауэ жызоӏэ, иджы сэ зы нэгъуэщӏ бзэкӏэ уэрэд къыфхужесӏэнущ. Мы бзэр дара пӏэрэ, къэфщӏэну пӏэрэ жызори яжызоӏэ. Псори зы шок мэхъур, игъащӏэм зыхамыха зы бзэ. Мыр сытыбзэ жызоӏэ, уи фӏэщ апхуэдиз цӏыху къокӏуалӏэри, е зы е тӏу къыхокӏыр зэзэмызэ. Сэ си енэшхуэри адыгэти, сэ си едэшхуэр адыгэти жызыӏэ, сэ си анэр адыгэ жызыӏэ къыщӏокӏыр. Мыр адыгэбзэщ. Тыркухэм чаркез жаӏэр, мыр чаркезыбзэщ жызори. Яфӏэгъэщӏэгъуэну йодаӏуэхэ. Иджы Алыхьым и шыкур Тыркум, адыгэхэми тыркухэми сыкъацӏыхуу щӏадзаси, си адыгэ уэрэдхэр Исхьэкъ а бзэ гъэщӏэгъуэнымкӏэ жыӏэт зэ къытхужеӏэт жызыӏэ куэди щыӏэщ. Зы махуэ псалъэм папщӏэ мыбы Кюрдиш мен жыхуаӏэ курдхэр. здэпсэу къалэмкӏэ программ къезгъэкӏуэкӏыну сыкӏуати, зы ныбжьэгъу гуэрэми курд ныбжьэгъу гуэрэ сиӏэс, абы я хьэгъуэлӏыгъуэм срегъэблэгъащ. Итӏанэ сызэрадыгэр яжесӏати, ӏэгушхуэ къысхуеуащ, утыку сыкърагъэблагъэри, зы тыркубзэ, зы адыгэбзэ уэрэд яхужесӏащ. Апхуэдизи я гуапэ хъуащ зэплъагъун зыхьэм я хьэлыр, яхэми я щыгъынхэр сытхэр щатӏэгъау, адыгэ уэрэд щысӏэм къыздэфащ. Ар егъэлеяуэ гъэщӏэгъуэн зыгуэрси, ар зи сигу икӏыжым. Ди бзэр дахэс Алыхьым дыхъумэну, ди хабзэр дыхъумэну насып дыхуищӏ. Араси, дунейм дытетыхукӏэ дыадыгэс, дыабазэс, хэкур ди хэкус, дунейм дэнкӏэ мис, псалъэм папщӏэ, Нарт, уэ Иорданым ущопсэу, адэкӏэ Сирие къуэш ныбжьэгъухэр дис, Америкэ щыӏэс, Авропэ щыӏэс, дэнкӏэ дунейм щыӏэми, дывгъэхъумэ ди бзэр, адыгэ уей-уей жедгъэгъэӏэ. Си ӏэ зэрилъкӏэ, сызыхуфӏэкӏэ, Нарт. Ар апхуэдизкӏэ сэркӏэ мо си гум Алыхьышхуэм къридзаси, ар ӏэмалыншэу сыздэкӏуам къыхэзмыгъэщмэ, схуэшыӏэкъым. Ӏэмалыншэу, псалъэм папщӏэ къызоупщӏ цӏыхухэм дысщыцӏыхум, си цӏэр Исхьэкъс, я ӏэр соубыдри, сыадыгэщ жызоӏэ занщӏэу, черкезым жызоӏэ, тыркубзэкӏэ жыпӏэмэ, черкезым жызоӏэри, ы жари, адыгэхэр мыпхуэдэ къабзэлъабзэщ, мыпхуэдэ сыт жари, я гуапэ мэхъур куэдми. Араси, къыхэдгъэщынущ, ар ӏэмалыншэу Дэ къыхэдмыгъэщмэ, дэ жыдмыӏэмэ, Нарт, дыхэкӏуэдэжынущ, дыкӏуэдыжынущ. Адыгэр тӏэкӏу едгъэщӏэн хуейщ, иджыри къэс ди жагъуэси Тыркум щыпсэу адыгэхэм езыхэм жаӏащ, езыхэр едэӏуащ, езыхэр къэфащ, езыхэм фӏэкӏа зыри зыхамышэу апхуэдэ зэман благъэкӏащ. Абы щхьэкӏэ тӏэкӏу зыхэтшэн хуейщ, адрейхэми къедгъэщӏэн хуейщ. Тыркум иджы черкес жаӏэмэ, адыгэ жаӏэмэ, ы, черкес табу жари, адыгэ джэдчыпс, адыгэхэм я хъыджэбзыр дахэс, я щыгъын дахэс, абы фӏэкӏа зыр чофт ящӏэм. Бзэ дызри, хабзэ дизри, ди хэкур сытыр куэдым ящӏэм, ар къезгъэщӏэну амбассадору солажьэ. Ари Нарт жызори игъащӏэм семыгупсысу си щхьэ кърикӏуащ. Иджы сэ ведущий жаӏэр урысыбзэкӏэ, sunucu, дауэ жысӏэн, спикер. Спикеру а партихэм сытхэм я программхэр сыт куэдрэ къезгъэкӏуэкӏащ мыбы Тыркум я партихэм ящыщ. А партием мис псалъэм папщӏэ АК парти, ЧХП, МХП, ахэм псоми псоми sunucu садэӏэпыкъуащ, садэлэжьащ. Ауэ иджыри къэс ди адыгэм политикэм зэрыхэмыхьам щхьэкӏэ адыгэ хасэхэр дис, пэжщ федерасионхэр дис, ауэ ӏуэхушхуэхэр зэфӏэдгъэкӏын щхьэкӏэ, нэхъ утыку дыкъихьэн щхьэкӏэ политикэм дихьэн хуейщ. Зы мазэрэ ныкъуэрэ ипэ зы телефон къысхуэкӏуащ. Телефон куэду фӏыуэ слъагъу Шурдымхэ Гюнсел ди нэхъыжьхэм ящыщщ. Исхьэкъ жиӏащ мыпхуэдэу мыпхуэдэу ди партием, Çoğulcu Demokrasi Partisi жытӏэ, адыгэхэм яухуауэ зы парти гуэрэ дис. Илъэс илъэсибгъу ипэ яухуащ. Араси, Исхьэкъ жиӏащ мыпхуэдэу мыпхуэдэу Истамбул и тхьэмадэ, урысыбзэ жыпӏэмэ мэр, тыркубзэ жыпӏэмэ başkan жаӏэр. Başkanu догупсысыр, дауэ узэреплъыр, уэр щхьэкӏэ мис ар тхьэмадэхэр зэхуэсри, апхуэдэ зы унафэ къащтащ, жиӏащ. Уэлей жысӏащ, ар схузэфӏэмыкӏын, къысхуэгъэгъу жысӏащ, ар япэ дыдэ сыдаӏым пэжыр жыпӏэн щытмэ, Нарт. Тӏанэ нэхъыжьхэм етӏуанэ телефон къысщыхуащӏым, уэлей жысӏащ, фэ фыкъыздэӏэпыкъумэ, фэ фыкъызкъуэтмэ, фэ жысӏащ, мис мыпхуэдэ ӏуэху дахэм елъытауи сэ си пщэ къыдэфлъхьамэ, хъунщ-тӏэ, сэри къабыл сощӏыр, Алыхьым насып дыхуищӏ псоми жытӏащ. Апхуэдэ зы гъуэгу дытехьащ, Нарт, партием иджы мазищ нэужьым, мартым и кӏэм де Тхьэм жиӏэм къыхахынущ. Абы дэри адыгэхэу дыхэтынущ, дыхыхьэнущ, дызэрадыгэр къыхэдгъэщынущ. Иджы псалъэм папщӏэ махуитӏ ипэ сурэт сыт средгъэхащ, адыгэ фащэ сщыгъыу, адыгэ пыӏэ щхьэрыстӏагъэри, сурэт средгъэхри, утыку дыкъихьащ иджы. Мы сыт хуэди сыт щыгъуэ, махуит, махуит нэужьым, нтӏэ, Мысыр газетэ, телевизор сытрахэр къэкӏуэнурэ, зы щӏыпӏэ де дыщызэхуэсау, Тхьэм жиӏэм мыпхуэдэу мыпхуэдэу сэ срагъэцӏыхуну, lansman жари, lansman мис апхуэдэу ящӏынурэ, утыку сыкърашэнущ, Нарт. Алыхьым хъер хэлъыр къытхуищӏэ, жызори Истамбул дэс адыгэхэм мыпхуэдэ зыгуэр хуэныкъуэси, Тхьэм жиӏэм Истамбул щыпсэу адыгэхэр къыздэӏэпыкъуу, дызэкъуэту, дызэрыӏыгъмэ, утыку къитлъхьэу дыхузэфӏэмыкӏын зы ӏуэху диӏэкъым дэ. Дызэкъуэтмэ, дылъэщ жыхуаӏэр, Нарт, мис араси, федерасионхэм, хасэхэм дызэрыӏыгъын хуейщ. Ди жагъуэси Тыркум щыпсэу адыгэхэм Сэ нэхъ си жагъуэ ящӏыр зэрыӏыгъхэкъым. ӏейуэ зэзоуэ ахэр, ӏейуэ адэкӏэ-мыдэкӏэ хэтым адэкӏэ елъэф, хэтым мыдэкӏэ елъэфыр, ӏейуэ си жагъуэ мэхъур. Сэ псоми сахэту яужь ситащ иджыри къэс. Псоми я программэ къезгъэкӏуэкӏащ, концертхэр еттащ, дыздэщӏыгъуащ. Ауэ, псалъэм папщӏэ, сэ зы федерасионым ейр къызогъэкӏуэкӏыр программэ адэкӏэ къокӏуэр, Исхьэкъкӏэ абы ущӏэкӏуэр, умыкӏуэ жаӏэр. Ар ӏейуэ си жагъуэ мэхъур. Я Алыхьышхуэ, дэ хэкум мис урысым къыдищӏар игъащӏэм дыщыгъупщам дыщыгъупщэжынукъым. Genocide, сойкырым ящӏащ. Мис ар абы лъандэрэ дэ мис хамэ къэралхэм дигуэшауэ дис. Хэтыр Иорданым, Иорданым хэтым, Сирием хэтыр Тыркум. Дызыкъуэмытмэ, докӏуэдыж. ӏутӏыж Борис жиӏау дыкъафэурэ докӏуэдыжыр. Иджы зы къафэ гуэрэ къытхуэнас, ди макъамхэр къытхуэнас, ауэ абы фӏэкӏа ди культур, ди хабзэр нэхъ хедгъахъуэурэ дэри дыадыгэс, мис дычеркес, абы щхьэкӏэ мис мыпхуэдэу хабзэ дахэ диӏэщ жедгъэӏэн хуейс. Абы и гъуэгури политикэм блокӏыр. Абы щхьэкӏэ политикэм псоми псоми солъэӏур дызэвгъэкъуэт, дыздэвгъэлажьэ, Фыкъыздэӏэпыкъу, мыр сэ си закъуэ ӏуэхукъым, сэ сыкъыхахми, псори къыхаха хъунущ, адыгэр къыхаха хъунущи, абы щхьэкӏэ сыныволъэӏу, Алыхьри къывызогъэлъэӏущ. Абы щхьэкӏэ дызэкъуэтын хуейщ. Алыхьым жиӏэм, Алыхьым жиӏэм. Фи ӏэпэр тевдзей, адыгэ уей-уей жедгъэӏэн Алыхьым жиӏэмэ. Упсэуж, упсэуж, Нарт си къуэш, уэри зы щхьэмахуэшхуэ упсэуж. Тхьэразы къыпхухъу, Нарт, уэри лъэпкъым щхьэкӏэ утолэжьыхьри, сэлам гуапэ узохыр уэри, къеплъын ныбжьэгъухэм, къуэшхэм, шыпхъухэм, псоми, псоми, дунейм дэнкӏэ щыпсэуми, адыгэ, абазэ къуэш шыпхъухэми сэлам гуапэ дыдэ изохыр. Тхьэм уи ӏуэху дахэ ищӏ, Нарт, си къуэш. Уэри мис мыпхуэдэу зэман уогъэкӏуэд, ахъшэ тыбогъэкӏуадэ, адэкӏэ-мыдэкӏэ уокӏуэ, Тыркум укъокӏуэ, Хэкум уокӏуэ, Америкэ уокӏуэ, Европэм уокӏуэ, дэнкӏи укӏуэми, Алыхьым уи ӏуэху дахэ ищӏ. Уздэкӏуа, утехьа гъуэгур Алыхьышхуэм дахэ ищӏ. Араси, зы щхьэмахуэшхуэ ухъу, псоми сэлам гуапэ дыдэ фызохыжыр. Узыншэ. Си дахэу пщащэ гуакӏуэр, си нэхуу си псэ закъуэр, къэсщӏащи фӏыуэ слъагъур, хуэӏэтыр хьэгъуэлӏыгъуэр.